Be sho utsovumbwe forme, ne ze ngu, eka kana udjibiwa. Ye udo, dola wa nkandu ndje, undje, undje, woyi, ukali. Ye udjwa fula ndo, dola wa gilet masalani, ukali. Ye ndo, dola wa gilet rouge, rouge, ula ukakala uva rouge, rouge, bada kumkalia. Ah, ako kana udjibiwa mbilwa ye gilet rouge. Kana udjibiwa. Ah, ewo twa fulani, dola wa Syria bleu bleu wala, pvo kekala wa bleu Syria. E dola wa Syrie bleu wala. Ako ukali, ako yo pia ukali. Yabo kayiri mndru ya trawe. Ah, kayiri mndru ya astaghfirullah. Mndru na trawe, ya tsidjadja hakali ya mndru. Ah, ne. Yewe udjwa ndo pia. Ya Latif. Mndru na trawe, mndru na trawe, mndru na trawe. Be wa Komori yo nde namna hawo. Otswamba ndola wa mbanku, ndola wa ifuba ihu, ndola wa nguo djau, ndola wa gauni dzima, ndola wa, otswamba keliyo, ndola wa gauni moja, ndola wa djau, ndola wa djau, ndola wa nyele za vilivili, ndola wa tsidji djau, ndola pvokwekala wa postishi ze nyele, kutsumrambua. Apvala mramba nguvu bo mndru mramba, kutsumrambua, ndola wa postishi nku, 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 nku. Wa postishi nku, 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 wala. Ya hizo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana, ذكرك أخاك بما يكره ولو كان فيه. Ndeka ngovumbuo mwananyaho na ndrongo ikao kana udjibiwa, be ishenge nizo, yabo mkalia, yani. Lewe hadisi, utsudja uvumbulwa mndru, udjwa fulani, dola wa, ani, shele, mndru risami, na rendzatu. Mtrume hauzisiwa. فإن قال له ما ليس فيه. Eka mndru havumbua ndrongo za mndru yatsonizo, sha mndru hamkazazo. Ye udjwa fula wola mwidzi, na zila ndrabo, kudja mmona yehiba. Wola mnafiki, na zila ndrabo. Wola na ndrabo, na zila ndrabo. Yani, hutsumkaza ndrabo. Humvumbua, ho trengweni, au nde una mndru, humkaza ndrabo. Ya ndrongo pvoko, kadjazifanya sha hutsumkazazo. Mtrume فقد بهت. Yabo kudja mkalia. Uwo hudépassé ze limite, humkaza uadui, humkaza ndrabo, ilo dhambi dziro swafilo. بهت. Ah, ilo dhambi la dépassé ze limite. Eka humkalia ha ndrabo. Hwamba wola djau, pvala fanya na zila ndrabo. Eka zila kweli, pvala hukalia. Uhundru madhambi, eka za kweli. Uhundru dhambi humkalia. Sha eka izo wahamba zo ndrabo. Basi apvo hudépassé ze limite za ukalia, yani hwangamia pia, ngodjo ona baya dziro. Na apvo inu nde ilo ndziro tsena wa Komori. Dje, ndo wa Komori. Ngapvo mnashioni yakaurongoa. Wo fundi mhuu yakaurongoa hamba ukana. أخطر البشر. أخطر البشر من عملت له معروفا وأنكر فضلك وآذاك واغتابك. Wo mndru mnashioni mhuu yasoma hakaurongoa hamba ukana, harimwa o wanadamu wayi, les mauvaises personnes dans ce bas monde. Les mauvaises personnes. O wanadamu wayi harimwa e dunia inu. Wo mndru fundi yakaurongoa. Hamba ndini, nde mndru wamsaidia. Wamrenda ndjema. Nde mndru wamsaidia. Wamrenda ndjema. Yadja yakauha, yaharaya ze ndjema wamrenda, yamba kudja mrenda ndrongo, yaridi ya uhimili ya hashari, yalo djuma utso uvumbua nayi, na uhurenda nayi. Hamba uwo nde mwanadamu mwiyi harimwa e dunia inu. Halafu ani muziswe. O wa Komoro wanadamu wayi wao, ngwao parmi au kwatsi. Halafu ngamdjo unambia. Eka ngwao parmi, inga mfikiro ngwao wanga. Baze minute nga zendo za isi, e ngwao wanga. Ngwao 20%, 30, 40, na mwishiye ndro le suala. Na mwishiye ndro le suala. Ye mnashioni alimu yalambao. Hamba dje? Hamba من أخطر الناس. من أشر الناس. Harimwa wanadamu wayi duniani pvanu. Harimwa wanadamu wayi duniani. Nde mwanadamu wamrenda ndjema, yatsukubali ze ndjema wamrenda, yaridi tsena yakauha, yahurenda shari, yahulipva wo nayi. Yani kadji ndjema, wala kadji ndjema yarendwa, wala kadji ulipva ndjema. Ye ulipva mbi. Mwanadamu mbokao, ye kadji ndjema yarendwa, na ye kalipvi ndjema, na yeka kubali ndjema yarendwa. Yeka hadji ndjema, yeka kubali ndjema yarendwa, yetsuamba kudja mrenda ndrongo. Ze ndjema udjo humrenda pia yetsuamba kudja mrenda ndrongo. Pvala kaidjesa, sha ngurudi ya hurende naye. Subhanallah al-azim. Wo ndo wanadamu wayi duniani pva, ika wo utabisha mndru, ika wo mndru djuwe rohoni mndru tso mtowa. Mndru tso enshiwe naye kibinadamu humlaulia mlasha, ho rohoni mndru mtowa. Mndru tso mtowa rohoni. Za barindi, kayiri ho djitowa ho rohoni, be sho ngodjo tabihe roho, sha uke tranquille après. Raha no djantsi umhentso rohoni, udo djonela nayi, na udjoneleya nayi, emaesha haho pia, wedjiona nayi hata uke mndru mwi. Mndru tso enshiwe nayi kibinadamu, mlaule sha ho rohoni, mndru tso mtowa. Mndru tso mdégager ho rohoni direct. Sinon, ngodjo djonela nayi, ngodjo djionela nayi, udjione tsi hindru, udjione uka we tsi mndru wa hindru, ze ndjema wafanya ngodjo andiso djilaumu, udjimenyele ze ndjema. Na pvala hufanya ndjema, tso zilawa. Mngu ngudjo ulipva, haizo mndru tso zilawa, umtowe rohoni direct, utsidjo djimenyeleya ze ndjema ikao ndo wafanya, hauka wanadamu wo ngwawo duniani pvanu, ikao emnashioni wo hazamba uka ngwawo duniani harumwa zama za mwiso ngwawo wendji. Na rendza tu, ili ba tsibakisha na 2 minutes basi. Tsibakisha na 2 minutes. Haizo Mtrume Muhammad. Leo, omwando wahe ye darasa rirenge 1 heure de temps ya kamili hasibabu de ze ndrongo zahatru, rika uomba dua, tsibahi zahatru, he mvua inyawo, ne za Mwali. Sha pvo ye darasa idjo hudja, karina urenga wakati mwindji, heze habari izo. Ngaridjo undjia direct harimwa ye thème, sha leo karidjalatsa wakati, hauka reka harimwa ze dua, hauka de mvua ngenyawo yindji, o mahala pia, ili Mngu arinike za kheri, tsibahi, ne ze maiti zindji zaka Mwali leo zatimu kume, ze ndrongo izo ritabiha ze roho, karadjo djuwa ritsopvira djau, karadjo subuti rindjie harimwa ye darasa, raha redjamba omswiba unu, hauka pvo ridjo ka masi wanafiki, kedjo djo ka mapvo Waislamu. Yaani, ngasina ze habari za toma lahoni ngarilao, ngarinwao, waombiziwao, ngwaombiziwao. Kapvatsi tabu eka mndru ngena mwana haombiziwa, kapvatsi tabu sha, izo randzao, riziye, nda zila mashughuli nkunku zila na mefeti, rido ona harimwa ze Facebook, wandru ngwazinao, na udjibiwa, na fidjo, ridi ona ze maiti za wananyasi ngazipvira. Izo ndizo raziya, sha karidjamba mndru kaya yatsumbiziwa. Mndru ndo. Karidjamba uka mndru atsumbiziwa, mndru atsumbiziwa. Non, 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 karidja subuti. Sha, ngarandzo wandru waziye ze feti nkunku za uzina na mahafali na fidjo, ba nge sikitisha uka ngarizionao, hunu ipviri feti ngwazinao, na hunu ngwadzihao, na pvo ramba sisi wana wanyu. Haizo, ngamdjo unisamihi, uka leo tsirenge ye partie ya mwando, ndjalatsa wakati, sha rirenge spécial ya uombeleya dua ze nafsi zahatru, tsibahi rombele dua owananyasi, ikao ngwao djumotso hufa hena usiku, ika obligatoire, sha pvo maudu, inshallah, ngarombo Mwenyezi Mungu watsidje ndziro Mwali tsena, ili ridjuhe ne darasa hatru normal, ngarombo maudu riwapveshe msaada, ridjuhe rihundre kapvatsi zilo ndziro ndziro, insha Allahu Taala, maudu ridjuhe ritsihundre maiti zindji na maiti, ho handza rambe amin, amin, Mwenyezi Mungu nadjaaliye, maudu ridjuhe rihundre ngapvo changement Mwali, na rambe amin, ridjuhe rihundre ngapvo changement na changement, ritsihundre ze maiti zindji zindji zila razihundra usiku wa leo, ili Mwenyezi Mungu yawasaidie, yawaauni, pvatsu maudu rindjie harimwa ye darasa direct, katoka rina urengo wakati hama ndeza leo. Insha Allah, handza ya Rabbal Alamin. Watukufu, na rendza tu tsibakisha na 1 minute nde yabaki. 1 minute nde yabaki basi. Ena mbedaba. Mtrume asa vumbua eya mwando, ika mndru ngwandzo ya sauvehe, nguvumbuo ndrongo ndraru. Eya mwando hamba ukana: امسك لسانك. Apvo ndapvo raka, ewe shelo ba tsibakisha na 1 minute. امسك لسانك. Mndru nahifadhwi ulime wahahe, ya garde wo ulime wahahe, ba wo ulime wo ngo danger, wandru wendji ngwandjo mroni hasibabu ndo ulime. Iyo nde ya mwando. Ya pvili, ngamdjo vumbua ya pvili basi apvaha, ni tafsiri mwelewe. Eya pvili mtrume ngwelezo: والزم بيتك، التمس بيتك. Eka ngwandzo usauve, no mronele baya la Mungu, tsodjilazimisha nemba nyumba yahaho, utrawe ye mabundjilio ya pvondze, ne mikontsi yo pvondze, ne ze plasi, trawa. Na mwishe ya pvili. Ba ya 1 minute nde yabaki 1 minute. Bof 1 minute au minute ya sion. Muhimu 1 minute. Eka ngo ivuro ya sion, eka kutsu ivura, muhimu 1 minute. Wende udjuwe eka ngo ivura au kutsu ivura. Kapvatsi tabu. Eya pvili. Mndru yadjilazimishe no mba dahoni hahe. Mtrume nde hamba, التزم بيتك، التمس بيتك. Tsodjilazimisha nemba nyumba yaho. Utrawe maplasi za ndrabo, utsidjo enda hudjitra mroni bure. Hauka eka hwende pvo place CAF ngotsoka ntsi yaho. Hwende pvo place nationale ngotsoka ntsi yaho. Hwende pvo la poste ngotsoka ntsi yaho. Hwende pvo Gamaze ngotso, yapvo ngondo wadjitre mro. Sababu ndri, pvoko heni yapvira ngwandzo ukalie. Ye matso umwangalie, kutsona ka ngondo wadjitre mwa madhambi ya bure. Ye zapvira wambe ngo, uzangalie, ukalie, uhundre madhambi ye matso, wandru ngwakaliyao, undje pvo hari ngoishiyo, e mashisho ngahundro ye madhambi, mwambe zatsu mhusuni, mwambe zitso za hanyu, uhundre madhambi ya bure, haina zapvira tsena, udje urihwazo tsena, pvala kutsuzidjuwa, udje wambilwa wende kina wakapvo, haina ajali djo hudja, huka hote ngweni iho, haina zapvira fulana kaya, haizo, mtrume ngwambo, eka mndru ngwandzo yadjisauve, mndru natrawe ze place zindji izo, mndru yadjilazimisho dahoni yahe. Enda ho hazini, watsahe mariziki ya Mungu, fanye mba hazi undre mariziki. Kutsi hazini, redjeyi ho dahoni. Kutsi ho dahoni, enda pvo msiri djo ndi waswali. Kutsi msiri, redjeyi ho dahoni. Ngapvo bundjilio la mdji, wendo bundjilioni wishe za hamu. Hutimizi, redjeyi utrawe mbatso. Utsihime mibatso ndziani, amwendo pvo place na kentsi randzi, udwatsahe ndi trawa. Uridi uroha pvala hwende place, trawa. Haizo, mtrume ngwambuyo swahaba, eka ngwandzo udjisauve, uvuke, basi trawa ze place zindji zindji udjilazimise ne mba nyumba yaho. Kunambilwa hamba, kunambilwa hukalia, kunambilwa matso hwangalia mndru, kunambilwa hurudju, yaani, apvo hudjihifadhwi. Tsi nde mashishiyo, kudjambilwa hamba, wala hudeya, wala hukalia, wala hundja ndrongo tso zaho, wala hundja umana na mndru, kantso mba dahoni yaho. Na we problème. E ya pvili inu yambilwa mndru adjisauve, o Wakomori, o wendji, ntsudjuwa ngamdjo nambia kango kwa watsi, o Wakomori, ngapvo Wakomori wendji, hama bese watrilwa pili ye mindru, watsido kantso malahoni hawo. Ngapvo watrilwa pili ye mindru, watsikentso malahoni. Ngapvo watrilwa kurwa, watsikentso malahoni. Hama watrilwa kurwa. Ngapvo Wakomori kawo, yaani, wo kwandza bako malahoni. Woka hama pvala, warungwa shononde, hama watrilwa essence ya kurwa. Ntsudju. Ntsudjuwa pvanu bese nde madhambi, nde yawavurao. Ntsudjuwa shetwani, nde yawangamiza. Ntsudjuwa ne zitswa zikonjele. No, pvanu ngapvo zitswa zakonjele, wala wandru watsohelewa. Sha wanu ngwaelewao sha wangamizwa ni shetwani. Karinamba zitswa nkonjele. Ngadjwamba zitswa za upepvo. Upepvo dja uka shetwani hatso watra upepvo. Hawatrilwa upepvo wa shetwani, shetwani hawatra djosi, zitswa za djosi. Wandru walona zitswa za djosi, lele djosi la shetwani, hatso watriya lo, yaani hama ngalizungula uho zungoni djosi. O kwandza bako dahoni, ra wanaume, ra wanawashe. Ngowo Wakomori, mdjo nambia c'est vrai, ra wanaume, ra wanawashe. Ngodjo parisa mwanamme, ko kantso, hata samedi, kantso hayi. Hata dimanche, kantso hayi. Yeka kantsina wana, halafu wandru wambe wana wadjuha makloshari. Ye pvanu nyi wandru mtso kantsina wana hanyu. Pvala mbaba nge pvo place. Haroha wende harimwa bundjilio. Haroha wende harimwa tsidjindrini. Pvo tasi ngwandzo wende hazini. Haroha, yaani, kwatsu kantsina wana hawo. Kwatso malahoni, sha watso dunga mipvatso, we uzise mbaba, nge pvo place CAF. Ye ngutsaha wende, no wana ngo dahoni. Ye mbaba, nge pvo place nationale. Ye ngutsaha wende. Ye mbaba, nge tsa, yaani, watsonde wadungu botsi na mbatso na tsidjindrini ba. Waundru madhambi ya bure, kwatsuundra ze baraka zaho wana, wanaume ngwao. Tsiba, hata wanawashe. Bofu, tsibakisha na 20 secondes. Tsibakisha na 20 secondes. Bufundi, 20 secondes. Subhanallah, 20 secondes. Hata watru mama, hata ngapvo wanawashe. Woko hamsa o wana hawo ledziwa. Wotsi ndo wako ushanje ze kushu zaho wana hawo. Woko apvaharo wana hawo, bese iyo nkado ndzima ika hawa ho dahoni ra mwana kadjasiwa. Wa Wakomori. Pvo Wangazidja, pvo Wandzuwani, pvo Wamaore, pvo Wamwali. Ngo uyapvo. Hata wana, wandru madzadze tsena. Tsi wanaume basi. Wanaume watsoba ko malahoni hawo, watsoandza baki no wandru hawo malahoni. Wo ndo na hale. Eka ngo dahoni ni mdrumshe ndo na hale hata djoka uroha. Ye pvanu malaho mrende. Ye pvanu mdungwa. Ye pvanu mbabaziwa. Mi ndo shanga. Ye pvanu wanaume mrende. Mdru watsoandza bako dahoni. Ye pvanu hondze yani nde ka mdru ngondo voyage. Ka mdru ngondo hazi. E kutsi hazi, kutsi voyage. Ye mana utsoka ntso dahoni ndi, kuka ntso mba dahoni wendo wana, waka ntso dahoni ne mdrumshe wa mwatsabuha, waka ntso ne mdrumshe waho mwahadisi, mwarenda tsi, kuka ntso dahoni pvanu, ye mipvatso ya hwenda iho ne mabotsi ya hindri. Ani wondo na hama pvanu mrende, wando so uka ntso dahoni. Unu mswiba. Haya, tsi ndo wana basi, na wanawashe pva, kwatsu ulelo wana, kwatsu wahamsa, kwatsu washanje kushuma. Mdzadze hala hazini hadja, tururu, tsuo. Ani wodo uha, brrr, wodo uha, wodo kahama, wodo ruka. Ye mdzadze, ngo hahe voisin, jirani. Wala hata hapvala pvana pvo yakahudja, déjà ngo hahe jirani. Hadja yapvo, ye mdzadze, trrr, hasi pvala ndo. Ye mdzadze, trrr, hakahula. Ye mdzadze, henda harumwa sambusa. Ye mdzadze, henda harumwa ukumbi. Ye mdzadze, henda harumwa mbiwi. Eti, wo kwakantsi dahoni. Yaani, nge mbiwi, nge ukumbi, nge hayi jirani, nge voisin, nge ndahupvi, nge ndahupvi, nge ndahupvi, nge nda. Basi, utsu zungula, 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 iwa hata mbatso na mbatso na mbatso. Hata wana hawo kwa walekeza. Yaani, pvala eka ngena mwana mhuu, ola nde yarende ha mdzadze mo dahoni. Halafu hamba, tsizaya, tsilele, o wana ndo wangaliyao o wana. Halafu wewe, yaani wanu tsi waho, watiti wanu tsi waho, kwatsuandza wahundre mahaba yahaho. Halafu wandambe wana kwatsina haja nasi, yadjo kana haja nawe hindri bo mdzadze. Kwezi ndizo mfanyao bo wadzadze. Mdzadze kwa hatesa mndi, ne dimanche mtswenda hazini. Eka unika okwe mwana ngumlelo. Eye bo utswenda hazini, mana utsomrenge mwana za marende. Ah, ye mwana hadja, hatowe nadjisi, mndru ngumde, wala mdzadze nguhosiwa. Eh, tu as fait massacre, eh, tu as fait massacre. Na pvala ngawe na 5 jours kudja mshandje couche. Ye mwananya nde umwangaliyo. Au koko wahe nde umwangaliyo. Koko wahe nde wangaliyo mwana. Awe mwana wahe nde umwangaliyo. Wewe kudjenda hazini, ye mwana hatowe nadjisi, hudja ngodeye mwana waho. Tu as fait massacre, ngombiho ye mwana, ngomremo dja, ngomshangazo. Yapvo wana ngwadjoka udjuwa mwandzani. Yapvo wana ngwadjoka mwandzani dje. Wewe tsi wamshandje couche, wamshandje couche ngomde. Ye kaka ngomde. Ye towa le kodjo ngomde. Ye fanya mba bêtise ngomde. Harende dje hulemewa naye. Na pvala usiku kamili kutsinda we naye. Pvala hwendza ho hazi. Hwendza ho tsidjinda hupvi. Ye mwana ngende no wananya. Au ngende na koko wahe. Habaki ngutsabuho. Halafu mdzadze wakati udjoka humwona, kutswandze mwana atsabuhe. Haya, enda kentsi, tulia. Haya. Hadjwandza atowe nadjisi, humshangaza. Ha, tia. Yapvo djibu watukufu. Yapvo wadzadze ngamwandzo mkaye djeni. Mtsikentsi no wana, mtsitsabuso wana, mtsiwatowe ze couche, sha ndo wanashe wawo, yado mwangalia, mdzadze yadje, tranquille. Yaani, yapvo ngamzayao mrende. Yapvo ngamzayao mrende, subhanallah. Yapvo ngamzayao mrende, kaka mtswandza mdo kale wana. Halafu wana kwatsurandza, yawadjo mwandzani dje. Nawe kutsumkaza bufu badju, kutsumwangalia, kutsumlaza. Ngwadjo handza wawonao. Ngapvo wandru woka wo hambe makoko hawo, ndo wadzadze hawo. Ngapvo wandru wako hambia o wananya wo wanawashe, ka ndo wadzadze hawo. Izo ndizo wawonao malahoni. Izo, ngandzo wanashe hatru mshandje. Wandru washe hatru, wanashe hatru, wadzadze hatru. Inu ndrongo ndziro. Ngandzo rishandje. Eka uzisa ngodjo sha watoto malahoni, ngwadjo para koko uka mama. Ngodjo ona koko yambe mama. Na ula koko wahe. Mdzadze wahe ngodjo she mwana ngumparo le dzina lahe. Awe ngodjo sha ngumparo Hadidja. Na ula mdzadze wahe mdza. Aliya. Na ula mdzadze wahe mdza. Hauka hazoweya koko. Koko ngumrongozo ndro. Koko ngumtowe ze couche. Koko ngumfanyiyo ndjeni. Mdzadze wahe katsumwangalia. Wakati hundra ngumrongozo naye. Hayizo, wallahi ngodjo hundra. C'est vrai. Apvahe mwana nguparo koko wahe, uka nde mdzadze wahe. Koko nguparo ka mama, na ula nde koko wahe, za baridi, ila ngedjo he mahaba. Inu roho ya mwana. Inu roho yandzo mndru yairenge. Inu roho yandzo mndru yaipange. Inu roho yandzo mndru yailele. Hayizo watukufu wanashe hatru, wadzadze hatru. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngurambia ukana, harimwa ze ndrongo zidjo urihifadhi, ho malahoni, ngandzao zidjo urihifadhi ntsu ya kiyama, mndru yadjilazimishe nemba nyumba yahahe, mndru yatrawe mabundjilio mendji ya ndrabo, yatrawe na plasi za ndrabo, mndru naenshi ne mndru mmahe, no wana hahe, mndru yatrawe mafitina, ba wandzani wendji na yo na mafitina, yo umanisa, yo umanisa. Hautimizi, tsibakisha na 2 secondes basi. Tsibakisha na 2 secondes basi, mdjo unisamehi 2 secondes, même karina ka waheri timize zabaki, ngaridjo uziona maudu, sha tsibakisha na 2 secondes, 2 secondes basi nde zabaki, ili ridjo uziya ta maudu, basi ngodjuwa, mdjo unisamehi. Miongoni mwa ze ndrongo danger, kayireke mndru mshe mndru, awe mwana mshe wa mndru, au mdzadze mndru, ngupoteziwa ni mwana mme huzidjuwa. Mana ngodjo mrongoza ye hadisi yetsohisa. Mdzadze waho ngudjo kamhara, ngudjo na aibu, mndru mshe waho ngudjo na aibu, yetsoria. Raha neka ye umpotezo mwana mshe hama ndaye. Bofu, yo nimwambiyo. Nimwambiyo. Ah, yo nimwambiyo ni secret yo, namdjuwe mbapvi yo. Kayiri. Imana eka hudjuwa ke mwana mshe waho, ngurengwa ni mwana mme fulani. Au mwana mme fulani nde dingo dje mrenga mbe harimwa utshafu. Eka huzidjuwa hwambiye mwana mme. Ngudjo fanya mze mwana mshe wangu, au mdzadze wangu, e mwana mme ngudjo rendeka. Uka mwana mme na mwana mme. E mndru mshe wangu ngudjo kamhara kwa vumbua mwana mme. Kana usubutu kutamba, mndru mshe wangu ngudjo rendeka. Mwana mme ndo, mwana mme ngudjo rendeka. Awola aka hunlauliya, ngudjo tia. Awola aka udjau, ngudjo rendeka. Ngedjo hisa. Sha eka mwana mshe nde upotezo mwana mshe. Mwana mshe ngupotezo mwana mshe waho. Mwana mshe ngupotezo mdzadze waho. Ngupotezo mndru mshe waho. Basi iyo danger. Iyo danger. Tsena iyo danger. Pourquoi? Hauka ze style yadjo hurumiliya. Ngodjo, eka kutsi mndru wa akili ya double puissance, eka kutsi na 25 giga, eka kutsi na 25 giga, yapvo husa hure mwaruju, hulatsiwa nawe kudji. Eka kutsi na 25 giga. Eka mwanamshe hama ndaye, ngodjo latsiwa nawe kudji. Haukaya pvo iyo ndo hatwari danger. Sababu ndri? Hauka kuna usubuti uzambe. Wendo zamba, bala basi. Badi wena ngoma, badi we djau. Mtsiko ha Hadidja, tsika usuka, engodjo kamba. Na pvala ye hawara djo ha Hadidja. Ah, eka mwanamshe ndo mwangamizo, danger. Ye ngodjo kahamba djo katu. Na pvale hawara ngo hahe jirani. Pvaho pvana mla uliye jirani yapvo, ndo andzambe, ndzo, ayi badi wena ngoma, he, hata jirani, tsabu woyi. Wale wakati ndo tsabu woyi, tsabu ye ngoma. Ah, hata tsabu woyi, hata tsabu woyi. Ne, ntrini yahe. Wallahi lazim. Na pvala ye hawara, hasa ngo hahe jirani. Pvale jirani hasa pare hawara, ye hawara sadja hula, nawe kudji, pvahadji tsina ne fidjo ha balemba ndrini, apvo mla uliyo mazedi, mla uliyo mazedi pvanu, chéri, chéri, mazedi. Na pvala hahe jirani ngapvo ma double Z. Hahe jirani, pvala kapvatsi mazedi, ngapvo ma double Z. Ah, ula ngapvo ma double Z. Leo hadisi, eka mwanamshe djaye, yo hatwari. Hauka pvo ndo andza uzambe, pvo mi tsidunga mina ndopvi. Andekeliye. Ula Fatima, ula Rukia, ula Hadidja, basi ndenge no wapvendro kwisa. Na pvala ula nde ufanyo ze mission, ula nde ufanyo ze coup, ula nde ufanyo ye hatwari, pvaho hubaziziwa kutsudjwa bambano. Kongo tsomona ngende na mwanamshe. Humono gari ndene mwanamshe, ula Hadidja, kautembea, na pvala Hadidja nde ufanyo ze mission complet. Eka mwanamshe nde umwangamizo. Iyo hatwari. Bofu, tsuhambiye ka iyo hatwari. Iyo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sha eka mwanamme ngodjo hamba basi zinu ngodjo hisa direct. Sha eka mwanamshe ngodjo re mwa virgule cinq, ure mwa balayage, ure mwa judo, ure mwa judoka, nawe kudji ngotsone ha cinéma, wone he film, wone eka kutsina 25 giga, wado wona hule, eka kutsina 25 giga, wado wona hule, basi apvo bo mzeye ngodjo wona, izo udjo ufanyiliwa ngodjo ne ha cinéma na kaseti, na pvala wo mpira nga urewawo, nawe ngawe pvala kutsudjwa mba habari pvirawo, ngotsorendwa filmu ya masera na cinéma masera. Ayizo Mnyezi Mungu narihifadhwi, yahifadhwiye malaho, yahifadhwi owana, Mnyezi Mungu yadjaaliye owandzani, waho wandruwashe hatru wake wandzani wa dini, owandzani waho wana hatru wanawashe wake wandzani wara Mungu, owandzani waho wadzadze hatru wake wandzani mara Mungu, hauka eka ngwaona wandzani wayi, yapvo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na izo eka ngwaona wandzani wayi, yapvo kafali wala. Nguna djelo wanashe hatru, no wadzadze hatru, ne makoko hatru, wadokana wandzani mara Mnyezi Mungu, wandzani wema, wadjo do wanika naswaha, wandzani wema, wadjo do wanika imani, wandzani wema, wadjo wadundza ndjema, sha tsi wandzani, wadjo watiya harimwa shetwani, wadjo watiya harimwa ushetwani, watiya harimwa ndrongo mbi, na fikira mbi, imana eka mwanamshe ngwangamizo mwanamshe, yo hambwa Iblisa, haparisana na shetwani. Fundi, lile kalima ntimiziyo. Eka mwanamshe, nde usubiyo mwanamshe yamwangamize, nde utsashiyo mwanamshe hama ndaye ze hawara, nde umniko ze fikira mbi yamwangamize, yamtsashe hula na hula, basi yo hambwa Iblisa, haparisana na shetwani. Yo hambwa le guerre, iyo guerre yitsona acteur. Iyo guerre yitsona acteur. Iblis, il a rencontré Shaitan. Guerre sans acteur. Yawo ma chef de bande wayili, yapvo bo mzeye. Film yitsona rôle, yitsona acteur. Sha ye film, mabandi wayili. Ah, ah. Wof, nguna rahuni, yadjaaliye owana hatru, wakane wandzani wema, wandruwashe hatru, wakane wandzani wema, wakane maami wema, owadzadze hatru pvao, wakane wadzadze wandzani, wandzani wema, haukana eka mwanamshe ngena mwandzani muyi, ngumwangamizo, yapvo yo hambwa Shaitan, il a rencontré Iblis. Iblis, il a rencontré Shaitan. Ngamdjo urendwa filmu na cinéma, mdo zunguswa djau, kamna helewa. Na pvala ngawe pvala hulala, na pvala wo mpira ngorewao, hauka ye uwendeso, Iblisa, hahondrana na shetwani. Chef de bandit na chef de bandit. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka na maesha mema, o wakati usauhisa, naronane maudu harimwa ye épisode numéro 46, ridje riwone eza saya. Zabidi rizifanye mtrume yazamba, mdru yadjihifadhwi, leo riwono mbili na mwishiye ndro, riwono mbili usiku wa leo, mdru atsuamba ndzima, leo mbili. Ndo ulime, mdru adjihifadhwi ba nguona danger. E ya pvili, mdru yatrawe ze plasi zindji na mabangazo mendji ya ndrabo, mdru adodjilazimisha no dahoni, eka kutsi hazini, kaho dahoni haho, utrawe ye mabangazo, utsidje udjitra harimwa hatwari, hudjangamiza ye ntsihu ya kiyama. Izo nde ze mbili ravumbua, ye za saya, ngaridjo honana harimwa épisode numéro 48, leo ri harimwa numéro 47, leo riko harimwa numéro 46, maudu nde épisode numéro 47. Hata mpaka nda yapvo, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya maudu, ripve ho msaada wa raru, ikao ngaudjo waswili Mwali, inshallah taala, ngasina kashine, 1000 kashine, ngizo Moroni sa ziwaswili, ngaridjo uzipveha Mwali maudu, rikana 700, rihundru na 300 ritsanganya, inshallah taala, maudu ngaridjo hundra mna riali tsena, wanakodi wadjo waswili Moroni kamwe ngwapvendze, ili ripvehe troisième partie tsena, hauka ye première partie, riwone mapesa rapveha, ye deuxième partie, riwono tsena, maudu, mdzadze mwendza imani, mdzadze wa rehma, mdzadze wa baraka, Mama Faiz, mdzadze wa Tonia, mdzadze shujaa, na mumtiniye j'aime spécial, emana mwono video, wandru ndo shukuriya, mwetiya courage ze ndjema, ba hata mresoma Kur'ani ndro, mrutso mtra courage, humtra jitihadi, mtrume haka uzifanyile maswahaba, haka uwatra jitihadi, na uwatiya courage, eka wafanya ndjema. Na mumtiniye j'aime spécial, Mama Faizi, mdru mdzadze, sha kadja hadiwaza o undru hazi wahahe, hadiwaza ze tabu zahahe, ye misaada ngarimbesheyao, kadjalala, sha nguwazo djau aminifu, nguiwazo djau, ye baliya ye pveho midjini, ye niko wandru wastahiki, na rimtiniye j'aime, maudu, inshallah taala, ngarombo Mnyezi Mungu, sha kena ukana trasi haku, hauka ngarombo Mnyezi Mungu riwahi ripvehe, wanakodi Moroni maudu pvo trasi, eka ripveho wanakodi wo warengwa, yapvo ho hondra pvo mtsana, rimbesheye Mwali, waridi wahule toni za ntsohole na sukari na nganu na izo, wandjiye ye midji, hauka rakwadjatimiziye midji, ngarandzo ritimiziye midji kamili, riwasaidiye mba hindru riwonese ye mahaba hatru sinao, na mumtiniye j'aime spécial mdzadze wa Tonia Hamandola, mdzadze wa courage, mdzadze wa imani, Mama Faiz, nano wananya wanaume walo hula, walo ndawo naye, harimwa le gari, ne cameraman Ahmada Ibrahim, mwananyasi pvahe Ahmada Ibrahim, yalo ndaye naye, walo iho wenda yoze hazi, riwashukuriye, Mngu yawatiye jitihadi, hauka tsi nyangu ye hazi ila, nano watowa ze swadaka zinu, randiso zipveha, no wadjo towa ya maudu, no wadjo towa yo ushao, haina mdru ufanyo ndjema, kazina wola, ndjema kazi wolo, mtrume hazamba, البر لا يبلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ngaritsaho samaha ba leo tsi retard e darasa, tsi midi hata wadja 21 heures, nde mana rawaswili 23 heures, na pvala ramba ridjo dwanisa 20 heures, hauka tsikana shughuli ya udhuri, ndjawahi nandisa, tsi homo hudja, ho ndjia ho dahoni, yaani ngodjo ka mdru aroha pvondze mbapvi ngutembeyo ne mvua, ngamdjuao ze mvua zireme harimwa e dunia, ra Farantsa, ra Komori, ra Arabuni, ra Afrika, mvua zireme, yapvo ngodjuo mwanadamu eka tsoroha mbapvi hanu mbeshwa nguhulo mba hindru, mdru ngutsobwa ndaya ye mvua, apvo ngodjuo tsi retard, sha kedjaka kusudi, mtsudjamba fundi hamba 20 heures apvaha ngudo retard, inu tsi kusudi, tsikandza randise 20 heures, sha nde mvua, wo ilo yindji mo ndziani ye mvua, yapvo ngodjuo mdru aka ubwa ndamba mvua tsi ndje, mvua itsidjoloza mdru halowo, ho ndjia ye undri hatsi retard, ngamdjo urisamihi, Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka na maesha mema, ngaridjo honana maudu harimwa e darasa, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.